Riri omu keetaro ak'okuhuumuruka okw'abeegi ahabwa taamu eya kabiri, abazaire baashabwa okwehara omuze gw'okuguma nibohereza abaana kwetwara aha mashomero bonka. Obwire obwingi abazaire abamwe nibateekateeka ngu omurimo gwabo nigukoma aha kuronda fiizi ekintu ekitahikire. Kurugiirira ahari Tumuhairwe Fredrick ori ticha wa Uganda Martyrs Primary School Mbarara, omurimo gw'abaana n'okushoma kwonka endiijo n'ey'abazaire. Omurimo gwabo omwoga gwabo omukuru n'okushoma, okugura ebikwato, ebitabo na na byona na yunifoomu nk'oku twaba nitugamba, ogwo n'omurimo gw'omuzaire. Nikiba nikimanyisa ngu omwana wamuheereza esente ngu aze kuzibankinga, zaahika zikamuburaho, nk'omuzaire naiwe nooba wa noogiraho buremu, noosheyaringa buremu ahabw'okuba Omwana esente takazimanyire. Tiyajumirira n'omuze gw'abazaire kuheereza abaana sente z'okurya aha mashomero ninga shi ezirikumanywa nka pocket money zirengyesereize. Na n'omwana kumumanyiza esente nyingi kushanga oriyo noheereza omwana pocket money nk'abaana aba boarding omuheereza pocket money mpango munonga emitwaro ikumi, emitwaro abiri, ezi esente omwana nahika asirwariramu nkyakare kuzakubura ahabw'okuba ebintu tibikaguma nibishushana. Nangwa abazaire eri izooba turiho nkyakare nobaasa kushanga otariho omwana ogu arikwetaaga kumanyiira embeera zoona. Mbwenu nikiba nikimanyisa kikaba kiri kikuru omwana obutamumanyiza sente kandi tumumanyize esente ziringaniire twaba haine ezi turikwenda kumuheereza na munonga ahabwa shopping nangwa na pocket money. Mushabe Joshua ori ticha wa Global High School Mbarara nahiga abazaire kuguma nibehikiza abaana aha mashomero Okwehara ebihikiirizo ebiri omu mihanda. Murekye kuha abaana sente. Mubehikize aha ishomero mureebe ekirikutekinga puresa aha mwanya, mureebe taamu oku yaaza kutandika. Abamwe abaana nomuha sente zigwaho omu tawuni, abamwe abafiire nibaingi omu tawuni nibazibaibaho. So naanye ninshaba abazaire nyowe nkaanye mwohereze abaana. Kwonka mwije nabo. Omu muringo nigwo gumwe, aba baashoboorora aha mugasho gw'okuhuumurira abaana omu bwire. Abazaire abarikundeeba n'abampuriire ngu etaamu yaatandika okabura kutandika n'abandi, omwana ogwo naabaasa kugaruka enyima kumara nk'ameezi nk'abiri atakakwasize bandi. Naaba niinyenda kubashaba ekintu ky'okuhuumurika mugitware nk'enshonga. Ekyakabiri. Ikiriza abazaire abatakohereize baana aha ishomero. Naanye mbehanangiriza mwohereze abaana baije ahabw'okuba itwe nitutandikiraho ahabw'okuba omwana ku akukyererwa nafeerwa. Kandi ekindi candidate classes egi etaamu harimu mocks so mwohereze abaana tubatebeekanise kare ahabwa mocks. Ebyo bikiri aho, abeebembezi ba takisi aha omuri Mbarara baahiga abantu boona abarikuhuumurira abaana okureebeka ngu baatunga bwa receipts oburikworeka ngu baashashura hamwe n'ahu baashashurira okwehara ebihikiirizi nk'ebintu kuburira omu mihanda hamwe n'ebindi. Mu transport abantu abakozesa taxi mugezeeko mugezeeko nnyo motoka yonna okugirinya ekuwe receipt. Ate waliwo n'abantu baffe abakikozesa olumu nayagala akukwata obujega making sure nti risiti waba agikuwadde eriko enamba y'emmotoka kuba mulimu badriva abaagala okukikozesa nga tayagadde kuteekaho namba ya mmotoka naye tuze tukikubiriza nnyo kuba tulina no leediyo yaffe wano eya paaka nakyo tubeera tukikuutira abantu kati n'omusaabaze yenna ali eyo oba oli musaabaze oba oli mwana wa ssomero mugezeeko okulaba nti emmotoka zemulinya zibawa risiiti. Awa Sky TV ag'enshonga ndi Martin Nebye.